Nama hari ujan deh. Enda ditiup kita. Nah. Jelek. Nama ka deh tuai. Nama ngagai nuan. Ngambi pengurusi kin dulu. Kami ngetu dia ke tadi tapi meda nadai orang. YouTube YouTube. Okey aku YouTube. Nama panduk deh wai. Manduk sambal sigi arap ku meda deh sambal keladi. Pun nyamai kah. Stay tune to Aki Agum Channel. Oh, wajah bajik. Oh, Aki Agum meda kita. Cute, cute, cute. Nama uh, Subong, ko kami kenal ya. Subong. Nya, pulut panggang. Pulut panggang. Ti panggang. Ti madah ke stroke ke. Mana ni nya, nya masuk gini. Sembahyang Rosary tujuh lemai ke menyadi kitai Teresa. Sekali lagi asuh kami siti ati. Siti ati Bepegai jari. Ka iya. Tuhan ngangkat amat ngangkat ke iya. Tuhan ngangkat amat ngangkat ke iya. Idup amat ngidup ke iya. Ke iya. Tuhan udu ngidup amat ngidup ke iya. Aku nemu Tuhan idup ke iya. Apu penyaran. Bela tau ai celap celap. Ngai ke nya. Lagi lagi. Ai celap. Endap manuk. Endap madu. Madu. Pisang mana? Sama boleh. Nama nya? Babi. Oh. Bobot sapi. Sapi. Oh, sapi. Sapi. Enda saya aku dingun. Enda saya aku dingun. Pengawa menantu ku tu. Ha? Kalau Cina nama meda. Kalau Cina nama meda. Okey. Sama-sama. YouTube, YouTube. Aki Agong. Nama lawan nun? Nama enti uli te tusah ati. Enti uli tusah ati. Hai Nun. Nah, nama irup. Okay. Gambar. Gambar. Gambar Nun mala kita.